Okay guys, ndifuna muvere nkhani imeneyi kumapeto kwake ndiyankhula. Ndicho ndakuluakulu tayivereni nkhani imeneyi. So amene mukuwaona apa wandi abusa amene wawa ndi Pastor BZ Mzehle. Pepani kuti maina akujona amandivuta kutchula koma iwo watu ndi abusa ampingo wa Zion ku Johannesburg, South Africa. Iwowo amwalira masiku awiri apitawo. Mamuna wa mkazi amene amanyengana nawo iwowa kapena kuti amachita naye chibwenzi atawawombera nkuwapha pa nyumba yawo nkhani yonse limotere. So abusa amene wawatu ndiokwatira ali ndi mkazi komanso ali ndi ana koma amachitanso chibwenzi ndi mkazi wa mwini wake wa mkaziyo ndi uyu. Nyamata amene mukumuona apayi ndi amene wapha madala ndakuonesani abusa aja, ndipo uyu ali pambali pa nyamatayo ndi mkazi wake. Inu taona nimene wakongolera nyamata uyuyu basa amayi awo anali jijili ndi mbusa mpaka anamulowesa m'manda. Kusakhutisidwa atuko. Ya ndenkhani yonse kunena kuti amayi awa nawo amapemphera ku Zion konko, ndipo nthawi zambiri amamusanzika mamuna wawo kuti ndikupita ku mpingo chonsecho amapita ku mahotelo kumakagonana ndi abusa aja. Ndepa jama la 40 silichedwa kukwana, ndela 40 linakwana mamunayi anapeza ma message omwe anaonesa akazawa kugona ndi amuna aja malo siyana, ndipo atamufusa mkaziyu amathawa ndi mamunayi anangonyamula ma message iwo ndikuthawira kwa mbusa ndakuonesani uja. Atafika ku nyumba kwawo anangofikira kwawo mbera, ndipo atafa anthu anabwera nkumugwira nyamatayi ndi ananena kuti iyayi musanandigwire umboni ndili nawo omwe ndaphera adawawa amachita zosakhala bwino ndi mkazi wanga umboni ndi uwu. Ndipo zitatero mayiyu atamva zoti chibwenzi chawo chaphedwa ndi mamuna wakeyu nawonso analemba kalata nkunena kuti mwana wanga umulembera mwana wawo ndazipha ndikopa kuti bambo wako wandipha utero kuna Yesu to wamalira kutsatira chibwenzi chake kuopa kuti mamuna yanga muphe, ndipo mamuna yo ali polisi maijenda ambiri amene amakonda panga cheating ndazikazi amene ali pabanja chifukwa choti amaziwa kuti akatenga mimba kunja azango apaka mimba ija azimuna awo. Amaziwa kuti ali ndi backup, alipo kale wina wake otanga tosamala mimba ija. Amapanga zibwenzi kunja komano choni mwiziwe ndichi mamuna wake wankazi uja akaziwa chimakhala chinthu choyipa kwambiri chifukwa choti angatopanga china chilichonse, angatokupha, angatopanga china chilichonse foma makazi oti mutu wake sukugwira. Ndakuluakulu ngati mmagonana ndi azikazi oti ali pabanja kale muli pa risk, chonde ndakuluakulu nchidwe mmene ulekeni fama mamuna wankaziyo angatopanga ndi china chilichonse. Fangati wakugwirani muli mnyumba kapena muli pina pake kapena mupanga zadama ku lodge, ye uja angatopanga ndi china chilichonse chifukwa choyamba chimene mabwera ndi chakuti ngati nyumba muja ali ndi ana amara nawo siaje siyanga ndamawerengesa zimene wajesa zina zonse zimene wakhala panga spend kwa ana aja zimampwereka kwambiri, ndizo satirawo zake angatopanga ndi china chilichonse zimene akufuna salabadiraso za moyo wake ayi. Ndipo adawa anafera zaeni ndakuluakulu chonde kumazipewa. Mukaona mkazi utali pabanja ntayeni amene ndi mavuru akuluakulu famu kadzagwidwa mavuru amene simuzathana nawo azakubwerekani. Lero azifumu nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Ndakuluakulu onse olapanga subscribe zikomo.